3 hari merantau barunya lah tak kena kampung. Nak balik kampung kira jalan putui pulo Kobai kini dia. Tu lah ya ada jalan alternatif tapi jalan lah rusak pulo, macet iyo pulo. Apa cara le dia yang tu supaya nak ada suasana kampung kini kita buat sambal lado gocer. Yo apa le biasa merantau balik dapur aja nya. Itu pun di bawah katia induk. Kini lah mencuba nanggak jauh lo ngenek dak lo menyeborang lawi bagai dah. Tu mulu wak obui tolu ayam 5 buah dulu di samping itu awak jorang lo periuk langsang lo lama ngeloga air dah. Tu dimasukkan lah lado, bawang putih, bawang merah, jo tomat dia kukus dek sari kan bau on de. Kini wak dak do kadak-kadapek mau on date nasi betanak jo meji de di kukus lah di awak jo langsang ketek ke. Tu lah masak lo na lado jo tomat ke awak kukus lo towong le nak teraso boner raso-raso awak di kampung ketika makan babuko beko. Tu dek mangukus lado jo tomat tako de tolu nan di samping itu kan lah masak lo dimatiin lo api lu beko baru dikubak ke. Tu lado wak giliang le jo tangan ko kok membuat sambal lado gocer gak iko ke yo dak bisa di blender harus digiliang jo tangan sorang keluar tenaga dalam menggiliang tapi dak lo nyolai lagak lunak de dalam masak lado kok puaso boner yo bapa badon boner menggiliang tambah lado uwok namo ngoda tu kan lah ado tolu obui lado lo to wong nan di uon de yo sebona lah raso di kampung wak raso no sudah makan beko pas babuko de kan lah duduk santai beko de di bae lo video call jo ibu beko di kampung kan lah lepas rindu teroga awak jo ande namon ko baga-aga aja nya ko ola raso giliang alui kecek pengona awak de dikukui lah do le masuk ke dalam jambung tu digoreng bawang merah ngenek tu dimasukkan disiram minyak angin de ka lado na begiliang tako de kok de awak de sarikan jo minyak tanak de awak de ko minyak tanak dak ada sikon tale ada tidak bacari dak pulo de tu yo beko dak nampak min tuo lalu de kok makan jo iko la lobby pada makan daging jawi ko orang